kuv tab tom sawv nyob puag saum roob puag saum ib nta tsua na, roob pob tsuas no na. Tuaj thaij nej saib na, qhov no yog puag tid. Lub uas nej tab tom pom qhov no rau hauv yog tshav nyob hoom na. Tshav nyob hoom. Txoj kev tsheb kuj mus rau ib sab ntawd. Lub loj no ntag yog tshav nyob hoom na, tshav nyob hoom puag thaum nej phoo tuaj pom lawv siv na. Lub no na. Zoo nkauj kawg na, teb chaws Looj Ceeb. Tuaj puag tom no tuaj, nkag ib kis dhau ib kis tom no tuaj xwb na. Puag tom yog pob tsuas no, tawm puag hauv tuaj na. Txog siav thiab sab kawg kiag na. Thaij sab no nej saib. Sab no yog rov sab pem uas thaum Vaj Pov lawv nyob hoom los nkaum rau sab pem no na. Pem toj saib. Wow, tus tsheb tiag tiag no ces rau puag hauv lawm xwb na. Ntshai tiag tiag. Qhov no ces thaum yog Vaj Pov lawv cov nyob hoom los nkaum rau sab no na. Ib tsoom kwv tij Hmoob, no ces hnub no yav tshav nyob hoom na. Hnub no yog hnub vas thib 3 hnub 6 hli ntuj na, xyoo 2020 na. Tshiab tshiab xwb na. Lub Looj Ceeb no yeej zoo nkauj kawg kiag li lawm. Yog hais tias muab piv rau xab maim thaud no ntshe yus los kuj tsis pom xab maim thaud tias los zoo cas thiab tiam sis mas raws li yus pom pom hauv duab tej xwb mas thaum ub mas vaj tsev ntau tshaj no na. Thaum ub ces sab no ces peb Hmoob yeej ua tsev txhua txhia nrho, thoob plaws txhua qhov chaw rau sab no tag nrho ces vaj tsev yeej puv nkaus. Hauv no ces yeej puv nkaus lawm na. Tiam sis tam sim no ces cov tsev qub ces tsuas yog tshuav cov no xwb lauj. Cov no ces lawv muaj tsev thab ham, niam txiv pej xeem thab ham nyob tag na cov tsev no. Cov xeem kas xim liab liab no cov tsev qub puav leej tsev qub tag na. Cov tshiab ces yog cov tom no. Cov no ces tej npas nras hoob kas thab nab qhas tej ces lawv ua tshiab na. Ho lub no yog tab laj, lawv ua tab laj tshiab lub no. Tag nrho no no. Ho txiv Nais Phoo Vaj Pov lub tsev yog lub no na. Ib tsoom Hmoob sawv daws na, txiv Nais Phoo Vaj Pov lub tsev yog lub no. Tseem zoo nkauj kawg kiag na. Ib tsoom Hmoob tsoom kwv tij pom lub tsev no mas nco txiv Nais Phoo Vaj Pov kawg nkaus na. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, peb txiv Nais Phoo Vaj Pov yog ib tug, yog peb ib tug Hmoob uas hlub Hmoob tshaj plaws. Tsis hais Hmoob dab tsi los nws tsis cais xeeb tsis cais pab tsis cais pawg na, nws hlub Hmoob txhua leej txhua tus. Lub no yog nws lub tsev, nws tau ua tseg nyob rau lub Looj Ceeb no. Tam sim no kuj tseem zoo nkauj kawg kiag li na. Zoo nkauj tiag tiag. Txoj kev nkag los qhov no na, txoj kev tshiab los ua tshiab na. Qhov no ces nyob deb deb ces kuv xoo los xwb ces pom tsis tshua khav na. Txawm li cas los zam txim thiab. Kuv xav los thaij li no rau peb sawv daws tau saib tau pom xwb. Vam hais tias nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws tsis hais tus nyob deb nyob ze sawv daws yuav caum kuv thiab yuav pom kuv thiab nyob rau hnub no. Hnub no ces kuv thaij txiv Nais Phoo Vaj Pov lub tsev no rau peb sawv daws tau saib. Es yog hais tias nej leej twg ho xav paub dab tsi xav pom dab tsi no nej sau ntawv comment rau kuv, kuv mam li tuaj thaij rau nej saib na. Rau qhov hais tias lub Looj Ceeb no ces kuv yeej tuaj tas li. Kuv tej kev nrhiav noj nrhiav haus ces kuv tuaj tej no xwb na, ces kuv yeej tuaj tas li rau lub Looj Ceeb no na. Nej xav pom dab tsi ntxiv no los nej ho sau ntawv qhia kuv thiab. Tej thaum twg yog tias kuv tau tuaj los kuv thiaj li tau thaij rau nej sawv daws tau saib. Zoo nkauj kawg kiag na, ib tsoom kwv tij Hmoob na.